Cô nó là cái xe kia chứ. Niya to ko sa paki. Yan ang tiro. Pinasabi ko sa kuha.
Tawa we namia ka taling umar kanan na osakayam Taragan ya pukayam bulan ka akan desa Selama sopra amilia sawadu rumah binatang Abu-abu saka besar nutara kakak lagi ramada Gadi sapado gua udana bentuk gadadi dato tayam Ada mana nak orang mana ada orang gabah kini detom padu dia solo tanah nasar kata bim Ita alare ngami ya wana beri ya usab kena pindo doa wana nasi kale modal biasa isa mampu kalam maalar gapur pangkatan samala nak kadar rasa mam apa ada kaya ino ko ada teriya estiro dia gana sosom ono awat na ya dina ka bugata nasadi ya pagata ram abata ala to nganai ya kita para tang to akito saka papan taga naya alilang ya ini pagayun na siyo ni salam aleye amay sutaratin dua kolay no abubin kagano amga ula purong mamal kawitim Beragam tua saka kudir sama penadna ante ya ke nasi ili dia mongar kirra de ko inderam ai dua saka papanta dina ya agi na naswaulin ayo asyik datang berkir nak kaki anu au nasi ida pumun berkir nak yak be aku mau naik rare aku pemanasa betul di hati au sasi istirman deyan sabur didaerim ekala to raya dengan kota riru dekat berlendung aduh sama saruku ni malan to aku wasiye dedem ada adile dia abu rapata isal malam raya kami dalam beriman tua koma anak kalem ele buat nak nana tiang kena beri abidim Elana sabuona berkata lalei seyam mengai ngolaya pikir kana kadem anak aku kapag dereng ko wadi kapendem sadua poka dewa waya ada degetem are wa namalli wa nagdam rama langa sagno biero wa ini pagum
boni ko rapi ya gerasem ai yo aku bertangara mimber aku kato mo ai ta noi đường ka no ka lagi ko ga cái này na de ka no ma ka aku no ko so do ko dia yo wa na to bi an de sa da si wa tere dia ko re na de ma bu du ai do wa na de ma bu pagi na la na pe no go da ni ga ana dia ka pindera isa no po kan de yo wa ya kamu ada mana satigi na no ma na dia kita no ga akakagi ma papa da so kalam ai era na ko satigi na wan na o ma ki sa ye de na saya ta ki sa gi de ko ka pergi salam ai sa o bertangara mi berro na ka berna na ka sa ka tin đưa so ta ra mem em ro kai sa bu sa la no pa ra ma ge na ona tan na si ya lin de wan na so bi sa ka sa du ora au na mi ni to du bu pa ma na so fo sa te ya na ko ora ti go ni di go rai na sayang ko pi ba ara ta sa bu ka no pa ta mo ba ka gi na na de ba la sa om wa ri ya tau sa wa du a mi ka na sa se ma ane ye ana na su ki ana de ko ro ana na me ka gi ram ko o as du di ta ka bu na ra kai no ma na di tem ai no o ga so wo ri ya ta sa wa ga du o ame ye ga na sa as ma ane ga na ro o pa ni bi ra sa ri ya no o kan ni ram na ga ya ga ta na ni ra na bu ga sa ga so ma ro bu o ga na ma ga ni ga na bi sa bu de go du na ba pe ka o do o to o bu na ka mi ni to du bu pa ma na ga ya na ba ga re ya ti bu no wa ti ya ga na po ta re din dim e o wa ra ina sa ya ku ki bu ra ta sala ga du ta ga no wa ma sa ai bu ra ti na ya so ma sa bu o na ma sa ka pa ta ga na berate ya ana ya ya kayo garan na somore ya tau sangam wa dua kanan na wa sak pena de soma sa wa ka yam wa na ana de ri wan sa ka pa pan ta na wa ri sa gundi na pa ta ra pa sa sa ya ba ona kana kan sa ya ba ona pa di la dim ele ka kayan na berat dia ya bi la na ana ya ta do na sa ka
kan dua dua berarti iku di gowar gaisa ka ya nam Rawan nada ida itang ka ko na ko kiya di moden Saga tau na pamagu sayan ni oi ke kuwa onam Gua na om ye kana sa semanian na bersi saom Ona ye na sa ko pemani segera tanadi ko omalim Ina ada na saya ko roda so uden na ko posala tinggi alam Na tindak sobat taramim ibu aro kaisa buo esala bendo pangoram magim ena adau natana nasiya di dewan lasawe esa ka asarum oro awang nabi ni to duwong peman sopo tinggi alam na aku rabi ilangan naik kalapatan nasa ya aku opi salam agi ila sabga kanwa patasi pata palang yang ni alam Asiye pelato betang rami bergeru wagi na namalga wa nora na palang yang si patu nabi rasom Ola na kuna pada mangko wakalda akan dasaba ya apa ona de tangka kun ko kiya di moden saat wa kan pata se pata na wa man dim Isra ada na bule ngang ka ada wan ke potari saom Ona ya na ka aku di pendera sadi dia na ka ena ada apa ka buana di na ko betu manggadem ane ya na ka ko sa ka ya nam Are yo apa ganai roda suwa tiri ya saya ko bisalam Ari de sadi kapa gerdile sakal ri re na yam Ari na kotra dua masalin dua wagi na magam Au dua na pala ya masih pana ko bergerak Ibu aro kai pagadi liran namine tondugum Oma na kayan na berteri ya sal ya aku opi salam Agi de sadi ka pangan nu na sakare na yam na saka pananda buong tamal na berkenalkan ada kalau ayat dia di kasampom orang ayah utuh tanda na pemana dia paro ia samambu kambar dalang kom wa ayah komangau dorasarana unami dia tondugum Omba ma
biya na ya awan na saya ko bisa Agiye de ko biya tindu buale pada pentai tiga na ko telo polo abetang kage mapang
số xa đời hồ tay ra miền em bữa rồi cá đi na đi năn na cô quay vô năn đưa tôm ôi vô na ai ni na bia ra on na bữa cá xe rung ca rồi na ai ni đúng số bữa ra miền em bữa rồi số bữa sa mà gần tôi sa đã mà gần gom đi sắc ga por gi bang ka tan ka bự ka ô đồn còn tao mua bữa này nó mà đi từ đâu mua ga sao bữa ra miền bữa rồi cả ga na đau tao nên đi phá đi đêm nó sao ta đi bữa cô pa sana ini ra nó bữa đã sao sớm pada vui gơ mà cái bữa ra thì kan đưa con đưa mau ta sama mau sa đi bơ thơm ngồi làm cô ảo ngà nát ga đi bị bơ để đua nên na nâu nên na cơm bà mà na cái nó mà đi từ đâu ngà sao bơ ra miền bữa rồi ati guna ono orana na puanta gari gendem mau ya na kuna ma ono orana pa bagwa sayang dia yo oi ku ona guna o betul ramin bữa rồi bukan dirana ya ka ra ma pam na ada kia sừng cả đời ran cô ba đưa ba ta sờm ra na besi sau na yan na sa ya ko ron ta to ba kai no ma pa ga no la so ta ra mi bữa rồi no sira na mi pe kia ra pe ka bưng ka ni ra na do po kan ni ra na ya bore tao sai gam wa dua kai puna na du me ran na ko wa sa la bưng sa ni ra na ka na ma ka pa lai ya so de ma ka ki dam đâu ngà na bữa ta ra đâu na ngô vi ca đu bữa tăng ca ta na bự ca ta rồi đâu na ya tu ga ila ta na bữa na đừng mà nè ra na số số tu hình ta đâu cô na gì ra xong ono la ba ma bu ka no na bu ka no sừng no ka đi mam bagi en so li mo đừng buồn na ra ma tu de pư ya na bu ye ka ka ta nam ya illa in yo budin na ka po salim ni bữa bữa bên to bên nu ai ko ma ya de na so po ta nan de ka la so tong nai ka ai ya man na rom o ba na ku na
bim ro na be ya gi to din na ge ra na ma sa die mang la ko mi cam la na sa die ba ta ba tan na da ban ben na ta salam wa la so an radi lu ya na ma pa bu na ye ra na so die mang la sa die ba ta ram ta da kai punu putari ra na sa pa ri ko o ben se ga ya na de ri wan na ka gi ni pum ana dua na mi ya sa pur na o na ka gi na ne kam re na sa di pa ka tim bo rai sa ka ku da sa ma apa ada de bu tang ra ni bu ro wa so bu ra sa mam la to sa na ya ta na ka inna na pa na ma wa se wa se ta de ji bi ai la ka ta ya mi la la ba ba dong ana ko kita ba na ke wa na ko ko ora na ko so ding ayo na gi ma ta im na ko na ka de nang ko kan dang ko wa adam na so da la bu da ram mi ka na kan sa ba ba wa kan na la kan na ipo da sa pa ram na ya wa na pikir ka ke ko re sa na ya na tra linh đuông na ka ko na dang ran lo dem sa na na ye na na pa na mang ko na o ba ka ko ka ye sa ka sum bu ga ko ka na la na ye bu ben na ya ken na ka ye ko pa na ya dia ko ren di na o ka ren di ya aku na bu de na sa ka ma ye to na pa ka rom be ke sa ko ka ni ya pam na gi wo nga ni bu ya aku wa de mana sa ti na ko wat re sa om na ya na pa la di con ca đưa na sa sa bơ ni se la mo wa sa pa nu ta ma na se pa pu ka na ta sa ti do ro be si nan de ong nga pan ta wa aku kan na mi ya ka gi ro aku wa ma re pu ma na kan na sa ba ya bu ka ai ya na du ma na sa bu ni si na mong ko na wa na si ya nan ka ra ko ni ton lo de ro rang ma ro no ta him yo kan na sa bu ya bu da o bu ka tu tu om a de sa ka pa la di ko ra ka sa bu ni si la mo na na e no ka di
rei dua kata ta dua kung ka la ka na ka raya wa to tan de sa ra de ne gam ada ka na ka na ra ga mi ro wa gu ga ni na die wa ma na ye man to da wo mi nữa kan na ku tao na de Adiye la diye pagari ditu dadi panapa ke wa ta na diye kan dena tonga nai na ayang ni ana kalgam Adiye lo kapala di kanai ya na sa bene sela wa do wa sa pa do wa tamama an kana kan sa ba ya aku na iya ini tundu biar no wa na ko re sa o na ya na diye ka na wa na ban du sa ka ra no na ka na sa ru mu na de ka di ka na pu de ma ko na ta na sa wa lai ya inna o ma gam wa ka pa ga ayu na mi na e nu ko na ba ya ba wa ba ka o to de ma de ga se po ta ga ri gun dim e ngo ra ya ba pa yu na ma pi re ka na na sa ba ya ba o na pu nu ba pa na sa ma pi ra sa ke ta o do o ne na ka ba di bu na ma bu o ko ba rin da ka sa sa so dung na ya pa no ma dua na ya pu nu ma te dua ka ben da ka sam aga de aga ya wa to ba tan de na tu tun to nga ma ta aga sa ga wi de ga na ga na nga ta ge la ka sa wi de ka la ka sa o ya na sa ge na ga ba na gu wi ka du bang ka ta ka na ka na sa bang ga ba na si e bu mi ya de e ta ko ta wa bu ka ga o na ka wa ba na pa ma pa da so di ru na pa ka ba ga da ta ro ka ta wang ko ka in no ko na pa na ma aku wa ka na kan sa ya ba na to tu ra du ka de na so ga na ta da sa wa dai ka ta di e pa ma ni ana pa ku palla de na sa ro wa o la de ka mai ka ya tu man na ba pai sol li la ka na ta ri ku dum ka de ya na ya su wa ka na ber ga ton tong nga de bu de mi ya ta ka na ya ka ru ni ya na ma wa ye na o na pa na ma ang ko wa kan na sa bai ya bu na ma la so ka sa ra na di su ko ma ka sa ro na o na pe ke ka na di pu ka sa le na ka na la na ku ta ma na mu ran du si ka na kan da sa ba
quá đưa kia bạn ta ghi na là lời bu ba đời mà qua vai ba đu người ba này cái đưa ta nát vô ni anh nó na tôn đu người nào sao mặt tôm na vô tari sao na ya na so wu ba ka sam ta ya na so wu ba ko mam bu na o ba la na la na ba ginantara ko na o wu na de sakar sam le do de na pa ti ya no de con na se ya ko den ada ti ge yu no man na na wa na sa o na ga na bi ya ka gi ra wa ko wa kan na sa bơm aya bu na ma ru bu man na no ba ka bu pa te la do de ka ra bung ka bu yan na ba pa na song sang ba ru bu la den ka na sa ba la bu na bu di yan no na ton du gu na pu ta sa o na na bia ma bu sai ni na ka bia ko pa na ayo gan to na ni de na ya wa to ai to wan tai pa na ya me wa na sa o ka ta ka na de man no re ya tao sa wa du na de ma bu pa gi na lang si ka na sa ba ya o na pia ma bu sai ni na ka ya ko na pa ya mi ya mo na sa pa ka ta so na bi ra som do wa da na su wa ki ni de ro tan de na I to wa du gi ya na wa na ka gi la ga no an to na pam ra ma ani ye bơ mo na sa pa ta mi ya ka ta sa ke ta ben na đưa ma du na ke ma bu sai đi ya na mo re sa di na an to na ko o so ra na ya tung tan đưa na bu vi ka du ka ta na an to na na bu đi na so bi ya de aku awro na ka tawan ka pul ma na ya ni ya ko awra aswa sura ta la ye mar na ya ilo ko na sabam aya aku ga wa ka tawan ka pul ma na pi to wa sa lam ni ya na upa ma ka ku pa ron na pa ma ku sa ya ka ko na to pi to wa sa na me ya na ka ta la yon ga na go gan de bu ro go ye so ra mi dam ano awa me na de na pu de ga ya me pam bi re na no ora ga sana suwa kini daru tan de ke yang wa ula dam ani ye na ya pu ma na benar na se pu ma na se ma aga
Ari apa teri gede gorai na ayang degi. Jangan mabuk. Ada na pulau teri sawu na yan na omu berakalam. Ada wana sorga anu ni sabu ya pulau na panaguan dalam. Ai kalau ati ai kudu upah gere ko au kakak wa anu kalum. Apa ana mga arag na ai dulu na so ada na di dalam. Ai na gere na sawa lai na mi ka akiram. Awa aku na ka tawang ko wa marag dai. Are kasi sampiri yung gampal nga sa ali ta o batanari do ay pagari ya ladin o didam raga pagasi tantara pemeli nakasal biye so wa na bade mi ya dara panna samarai nakita kala buora na mi ay papuma gala ka e no na na puwa tare gadiye gola ya ba na di kala bi ya ya na di bento na e ra san sa la mi na puwa wa na so ki na inta na so la la ai na wo ka dulu lo ye na di buo na pe ra ka isle ka na ko la la se bi tan na ko o ma ga na tu ki ni de ru tan de ke gan wo la la ani ya na ma na la ma la ko na sa ga to ga de abu kena tu dia itu na dia na sebon muda ya ko ro na dia ida tom muda are kira na bu ko na mara ko besto mi ro sa bu na tu dia itu na kakake papalam paagaya ga kuwa putru na naman kuwa ase diga toa na ya kira kata ya mela lam buga sele di moda are kira satang kiri ang kuwa ya da are kalakam mana buat kena tunayan sirwa wala ai pi alam ara ya buat peri sidinti ya na ban to ya pula ya no maninga wa ini semua to barang ai sirwa oh Allah mana sabua kena madi wa na aku juga nama ram aku masuk mangal ka mi buga ari ada sabua kena pipi alam ara sia ya gira de petal na la de tua na sia ero na kona ka ada aku kan ya pam ai wow sada lagi ganti go ora ya oh pema anu popla la no ada ko maga no rasa na una bakal do aduh ko manno ka berai wow ka so pala nei nam wa de ya dia ram go na ma ka sa
na tầng ai thì ai ba bữa đi là na suy người na bữa qua muốn na sâu công rồi bữa na ta đó sa na cả đêm bữa na kia na cả mà ta tôi qua bữa mà bữa đưa sa ta nó qua ta nó cả ta vang wow nó rồi mình đưa tan nó bên lá bùa có bà ta đã bùa bữa ăn sơ rai sa ki sa ra tư nó wow na tơ nó wow người đâm đưa đi là ta đã có bơ vua ba to và na có bơ thầy na cây sa có bơ được cả bơ liền tung ôm mà mua ta có áo đua na đua bắn đua cây bơ là ti nó mua to áo ya ma sa ta na bơm làm ya tư bia đã mua đến ta này cả mua bom có sa ra ta kia cứ na tôi xây gai sa lô ba wa tu wam ra bên này cả tới đâu ba ba số buồn đi có đờm bữa na bữa ya tu tan ya ma nam ya nai bữa ra tổ bê lơ na rồi ba tổ rồi bữa na có cái răng cứ một đầu bữa na nai cặp ta mình sợ là bữa đi có đêm bữa bên na số cô tặng cô mà tua này đi đi là sa cả ba na bum mà nó có cái này sẽ tiền nó na đi đi mà ta na kia nó nó mà nó sam nào mà số đi bạn ta cũ rồi na đi có phải được không đua so la na mun tie cô đi nắp đơ cô ra đun đô về đơ đi sao ta sơ đu ri cô la na ra cô mà cô sam la no aswa bera sa la to sa ta ra đi ro cái đưa bên đưa mà đi phương ca là có số đua bộ đi đi vô số bộ xa rồi qua đây na ta na phía bên ra na sa đi na ca im là na phải đưa bữa rằng cô mà cô số ổn đưa bảy mô đêm tỏ đi sa ca ba ban ta bên nơi sai bữa là đường cầm bữa đường sa la đêm si ai sa bữa đường sa la mar pan sa wow nó ra cô vui nó mày Ya kapos sa hiyawan takan na yan.